Ada apa nih, Bang? Ada apa? Gak usah banyak bacot dah lu. Emang ayah salah apa ya, Bang ya? Adek gue lu apain sampai mukanya merah begitu? Oh, masalah itu, Bang. Bang, ini kan masalah rumah tangga ayah, Bang. Jadi abang gak usah ikut campur. Tapi udah nyakitin adek gue. Nyakitin adek gue sama aja nyakitin keluarga gue. Ngerti gak lu? Terus mau abang apa sekarang, Bang? Sabar, Bang, sabar. Abang maunya apa sekarang? Gak pakai sabar-sabaran dah lu. Lu maunya apa sekarang dah? Kita berantem aja dah. Kok begitu, Bang? Bang, kita ini keluarga, Bang. Kagak usah pakai berantem-beranteman kayak gitu. Saudare tinggal saudare. Ipar tinggal ipar. Lu jual gue beli. Bentar, Bang, dulu. Taruh dulu, Bang. Bang, bukannya ayah bermaksud sombong ya sama abang. Tapi kalau gini caranya, abang udah ngerendahin harga diri ayah, Bang. Ya udah lu jadi maunya apa nih, ha? Lanjut aja nih. Abang nih mau ribut, Bang. Maklum, pemanasan. Oh, ayo. Hebat juga lu bisa nandingin gue. Apa lagi, Bang? Masih kurang nih, Bang. Jangan bunuh gue, saudara nih, saudara. Sorry Li, gua Li, ampun Li. Jangan Li, itu golok nih. Yaudah. Biar abang saya pergi dari rumah ayah. Yang tadi enak ya. Iya dong, enak dong. Mau lagi? Mau lagi dong ayah bang. Enak banget. Iya, enak lah. Tapi bener ya bang, besok lagi ya bang. Kita lagi deh. Tapi tadi tuh kepedesan bang. Iya, orang tadi abang bilang cabenya 2, malah cabenya 5. Gimana sih abang? Ya, emang payah dah. Nih si Ica mana nih? Katanya kita mau party. Iya nih, Ica mana? Udah jam berapa nih? Nggak datang-datang di si Ica nih. Nah, itu dia tuh, dia tuh party. Ya, lu nya aja lemot. Udah sih sini kita udah sini si dodok. Ngomong-ngomong, si Judet mana? Ya, kita kagak bawa HP gua. Tahu nih, Junet mana? Hai. Hai, bye. Ada apa ini?